Governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál no Komisaun Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, CCLN, segunda ne'e lansa fatuk dahuluk ba Banku Veteranu ho naran Banco do Nosso Futuro, iha Colmera, Dili. Prezidente CCLN, Vidal de Jesus Ria Kleman, informa, ho lansamentu ba banku ne'e hodi atende veteranu sira ba kréditu hodi hala'o atividade sira. Nia relata daudaun ne'e fundu kontributivu ne'ebé veteranu hamutuk 27.600 resin, halibur ona millaun 50. Rua, tolu. Hasai deliberasaun ida iha dia 1 de janeiro 2020, komesa ko'a veteranu sira-nia osan. Veteranu sira totál hamutuk 27.600 nia osan. Mai to'o agora osan sufisiente ona para atu bele halo buat ruma. Iha ne'ebá, osan ne'ebé ami kria fundu rai iha Banku Mandiri, BCTL, ho BRI. I hodi fasilita veteranu sira bele halo kréditu. Sira barak halo kréditu iha ne'ebá, hodi halo sira-nia uma, hodi selu oan sira ba eskola, ho atividade seluk tan. I ami, tuir ida-ne'e, ami mós hetan ona lisensa provizória husi Banku Sentrál. Ne'ebé, banku ne'ebé ami atu harii uluk ne'e iha Artemoris ne'ebá. Uma mós ami prepara tiha ona, rekursus umanus mós iha tiha ona, ami hein de'it, bainhira maka atu fó lisensa permanente hodi harii banku. Ne'ebé ami hein hela ida-ne'e, presaun mai husi terras propriedade, dehan katak se la halo lansamentu, ou se la halo buat ruma iha fatin ida ita tuur daudaun ne'e, terras propriedade atu foti fali rai ne'e. I husi presaun husi mós Governadór Banku Sentrál, dehan katak fatin ne'ebá ne'e hamutuk ho ministériu i hamutuk fali ho konsellu, di'ak liu banku ne'e tenke hela ketak iha fatin ida. Ho situasaun ida-ne'e maka ohin ita halo lansamentu ba fatin ne'e, i kuandu lansamentu ne'e hotu, komesa halo ona konstrusaun. Ne'e para ita, aspirasaun veteranu sira-nian ne'e hakarak ida mak banku ne'e. Agora, buat ida ko'alia kona-ba atu harii banku, difisil tebes. Desde 2019, kuandu Konsellu hamriik, ami ko'alia kedas kona-ba banku. Luta ida ke maka'as, esforsu ida ke halo, aproximasaun bá-mai, bá-mai, i ami konsege hetan duni lisensa provizória para atu bele harii banku. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro Uansouru, hateten, eventu ne'e importante tanba marka istória foun ida ba veteranu sira. Eventu ne'ebé ita la dehan importante liu, maibé importante mós ba nasaun ida-ne'e. Ohin hakarak lori veteranu sira hodi agradese ba ita-boot sira-nia prezensa. Agradese ba inan-aman veteranu sira hotu ne'ebé durante ne'e, hahú iha janeiru 2020 ita ko'a ita-boot sira-nia osan. Iha momentu ne'ebá veteranu sira husu buat tolu. Ida, señór Sekretáriu Estadu, ko'a ami-nia osan, ami husu ita-boot, ida, harii banku ida ba ita-nian própriu iha rai ida-ne'e. Rua, harii ospitál ida ita-nian própriu. Tolu, harii universidade ida ita-nian própriu. I liuhusi estudu ne'ebé naruk, maibé ohin ita halo lansamentu ba konstrusaun edifísiu ba Banco do Nosso Futuro iha futuru oin mai. Ne'ebé atu apela ba hotu-hotu, perguntas no sujestaun ne'ebé imi hato'o durante ne'e, ida maka agora ita realiza, la signifika ita atu halo hotu-hotu dala ida. Agradese mós ba nonu governu ne'ebé lidera husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, hatama pensamentu ida-ne'e iha programa nonu governu ninian, ne'ebé hodi ba debate iha Parlamentu Nasionál no aprova iha programa nonu governu. La'ós tanba ha'u ministru iha nonu governu ne'e maka atu apresia, maibé ne'e programa nonu governu ninian ne'ebé tau iha ne'ebá. Fó apoiu ba Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional atu kria banku ida ho sira-nia osan própriu, ne'e iha programa nonu governu. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu CNCV, Domingos dos Santos Sequeira hateten, empreza CNCV hetan parseria ho CARIA Timor-Leste, ne'ebé hanesan konsultór fó durasaun konstrusaun ba tinan ida. Materiál konstrusaun balun sosa iha Dili, enkuantu besi ho simente husi rai-liur ne'ebé di'ak no sufisiente atu hala'o prosesu. Kriasaun fundu kontributivu veteranu bazeia ba Dekretu-Lei númeru 8/2020, alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 15/2008, ba pensaun liuhusi Konsellu Ministru, promulgadu husi Prezidente Repúblika iha loron 19 fulan Marsu tinan 2020, hodi kria gabinete apoiu programa Fundu Investimentu Veteranu Timor-Leste, ne'ebé despaxu ne'e deside husi númeru 1 MKLN CAKLN barra 1 2020, hodi tau matan ba fundu investimentu.